Ingatlah, sadarlah, wahai saudaraku, kita semua milik Allah. Kita tidak mungkin ada tanpa Allah. Mengapa kok kemudian ketika hidup di muka bumi lalu merupakan Allah Subhanahu wa taala, seenaknya kita melakukan tindakan-tindakan yang membuat orang lain sengsara? Tidak usahlah, ayo kita bersungguh-sungguh jaga ajaran Allah Subhanahu wa taala. Jaga ibadah kita kepada Allah, jaga akhlak kita, jangan sampai menyakiti orang lain. Ingat apa kata Nabi? Nanti suatu hari kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu Wataala. Nabi bercerita kepada sahabat sahabatnya, Atadru na manil muflis, tahukah kamu wahai, saudaraku, siapakah orang yang bangkrut? Muflis, bangkrut. Sahabat ketika itu memberikan definisi yang sederhana, Al muflis man la malahu ma la dirham. Wahai Rasul. Orang bangkrut itu adalah orang yang tidak punya harta, tidak punya uang. Kata Nabi Al-Muflis. Orang bangkrut adalah man ata qiyamah, yaitu yang datang di hari kiamat nanti. Dia kembali kepada Allah di hari kiamat di sidang di depan Allah bi ajri salatihi wa siyamihi wa dia membawa pahala solatnya, pahala puasanya, pahala zakatnya, pahala hajinya. Dia bawa semuanya. Begitu sampai di sana, apa kata Allah Allah singkap ternyata fasyata mahada wa akhada malaha wa zalama hada selama dunia berbuat zalim ber menyakiti orang lain mengambil hak orang lain menipu korupsi sogok menyogok itu semua ternyata kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala dihisab dipanggillah orang-orang yang pernah dizalimi lalu kemudian kata Allah fulan Sini kata Allah. Ambil pahala solatnya. Diambil pahala solatnya. Habis ya Allah. Ambil pahala hajinya. Diambil pahala hajinya. Habis ya Allah. Ambil pahala zakatnya. Diambil pahala zakatnya. Habis ya Allah. Masih banyak yang lagi itu ya Allah. Ambil pahala hajinya. Diambil pahala hajinya. Habis ya Allah. Masih banyak yang lagi. Masih banyak itu dia. Maka kemudian. Oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Diambillah semua dosa mereka itu. Ditimpukin ke orang ini Ditimpakan ke orang ini Inilah manusia bangkrut Makanya Bapak Ibu Ruhmullah Ada dua macam dosa Ada dosa Yang hubungannya dengan Allah Ini mudah Menyelesaikannya Ya sudah dia cukup baca istighfar Minta ampun kepada Allah Sudah jangan ulangi lagi Misalnya dia tidak solat Misalnya Ya sudah Dia langsung solat setelah itu Misalnya dia tidak pernah puasa Ramadan Misalnya Maka segera minta ampun kepada Allah Dia puasa Ramadan setelah itu Sudah Kalau dosa kepada Allah, mudah dengan penyelesaiannya. Yang penting dia bertobat, jangan mengulangi lagi setelah itu. Tapi, kalau dosa itu kepada orang lain. Dan bayangkan, kalau jumlah orang lain itu banyak yang kebagian dosanya. Karena dia berbuat dolim kepada mereka. Bapak Ibu Rahmatullah, Saudara aku Rahmatullah, Allah tidak akan pernah mengampuni dosa ini sampai kapanpun. Sampai orangnya sendiri menyelesaikannya dengan orang tersebut. Punya hutang, bayar hutangnya dulu. Pernah menyakiti, segera minta maaf, segera selesaikan. Mengambil haknya, segera kembalikan haknya. Kalau tidak, sampai kapanpun Allah tidak akan mengampuni. Kecuali dengan cara tadi itu. Kalau sampai di akhirat, maka pahalanya diambil oleh orang-orang yang kena kezolimannya. Masih kurang lagi ternyata, maka dosa mereka ditimpakan kepada dia, Bapak Ibu, semua ada risikonya. <SILENGALAN>